No ole, czy się frajer. Ale mi powiedz, co się uczeni, ty. Puki. Nie możesz, to ja tak robił. I mnie puszczał do szkajku. Nie ma do kogo. Puki. Ale mi powiedz, co się uczeni. Mura. Co się? Mura. Nie, mura. Teraz się inaczej powiem. Łakowanie. No. No, zażenowanie. No. No, ale takie no. No, te panie. No tak, Ale teraz, a gdzie się chodzą do szkoły? Penice. Mm, No penice, teraz jest gotowy. nie wierzę. A ta skady może znaczy 6 plus 8, 9. No tak udamy do szkoły, nie? No, ja się te pytam, gdzie się chodzą do szkoły? A na to persowo. No. Na to persowo mi jebać błąd, nie? A ciąg. No tam... Teraz kim proszę do szkoły? Słuchaj, mocno się uczy robię. No. Przybyłem się jak uczyciel. Łaku! Tutaj kogo, nauczyciel. Patrzcie, ciacio. Ciacio, źle się jedzie? Czaszu? Nie. No to już nie to chciałem do psa, to tam parę sobie wyciera do kuszkowa. A nie? Lecę. Zaraz ci nawybieram. Sleepy nic. No, bo i... Dam cię sleepy. Ale nie dużo. Nie Dużo dużo. nie dałem. A żena nie nosi sleepy moja. Ale tak kiedy się myli, nie? Tak, nie? No, starszy nosi. Da kiedy, no. Da kiedy się pomylimy, no. Hej. Pomisza się, no. Smak, garota, wypnie. A teraz się wytnie. No to mało. No, to już się super. Puki. Potem wszystko załatwił. Puki. A ja czuję, że się postili. Nie. Co? Z kim się? Z kim się ból? Ciacio. To może tam widzę, to że meros. Ta z kim się ból? No to nic, no. No takie ci nigdy nie był, ta łezka się postili. No co? Urobu na to rośnie. Ej, ludzie, ale nie go co robią ludzie. No nie znam. No wyjdę tam, ja chodź do łóżka, to przyje. No to co robię? No wyjdę zrobię, no wyjdziesz. Tak. A i to kładę nie, tam brawo. A to brawo ty, nie puszkuj, bo to jest za łóżka. Puść. Puść. No i to sprawił się małki. Tak.